ابو عمار جنونی نے دیا یہ پیغام، روہنگیا نوجوان تمہاری۔ Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttun aijja aró bar házir óiyi. Aijja 16 tarík, 9 mac, 2025. Aijja Arkanor bútore beca beci Ruáingga ókkol farattún neeliyóre aizar goidde iín uddúa, ar héngilla Cóuktham mazé becadi ar héngilla hámla ókkol goríbolla buliyóre, héngilla milithér torfóttu Mog bagi ókkol gáñthi sai saiyóre hámla gorédde iín uddúa. Ar yar baade zibá niki Bangladecór zibá niki héngilla Ruáinggar bútore zibá niki Singar Welkan asé, ibáre héngilla kissú héngilla oforiso mainc ókkole dónki donor zoriya, ibár babute héngilla kissú social mediat goromonor zoriya ibár femilire dua ítare oinno decór mazé loizaibólla buliyóre resettlement goríbolla hítare héngilla Dhakar mazé loizaibó hoiyé dé yiánoreyó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla kissú bidecór hóboró onoráre hoiyúm buli acá gorír. Foóila saator mazé héngilla Ruáingga ókkol becadi ar decór mazé héngilla Mogor zulúm bordac gorí nofaríyoré becadi ar farar mazé oinno oinno ze zagar mazé zaiyóre sára loi táikke dé héngilla kissú Ruáingga ókkol farar mazé tái nofaríyoré becadi ar hána fina loiyóre tofolif fonor zoriya héngilla Bangladecór mazé aizar goidde yiánoreyó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla Mog bagir torfóttu Ruáingga ókkolore héngilla bútore bútore thiañ fuicá ókkol beca beci gunári lonor zoriya, ar héngilla Ruáingga ókkole thiañ fuicá di nofaredde ítarare héngilla Mog bagir torfóttu zai zulúm gorédde yiánoreyó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla muúmikká héngilla milithér torfóttun héngilla 2012, ziín niki 2012-or kanunoré solaibólla buliyóre héngilla milithér torfóttun héngilla kucíc gorédde yiánoreyó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla Mog bagi ókkolore ziín niki asé, ítarar torfóttun héngilla Ruáingga koumorata ziín niki rut ogora biris ókkol báñgi felaiyél dé asé, iínoré mozbutor sáte Ruáinggarata ham ókkol gorábar, ar héngilla dinbór duk goráibai baade ítarare thiañ fuicá ókkol nodé, ar yíanolla buliyóre Ruáingga ókkol hamor mazé zaibolla nosá, ar héngilla zodi nozadde ói tákile becadi ar héngilla ítarare dóri dóriyóre kulir loizagói, zodi nozadde ói tákile ítarare mara dára gorédde yiánoreyó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade héngilla ziyán niki Mondur Háñcurata ar héngilla Nowafara ar héngilla Zamoinnar Mondur Cíddafarattún kissú kissú manúic ókkol héngilla ziín niki manúic ókkolore hítarar farar mazé gólai di baade ítarattún ehón thiañ fuicá ókkol gunári lor. Ar yar baade nodile beca beci mara dára gorédde yiánoreyó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade héngilla kissú kissú héngilla ziín niki Bormattún héngilla Busidongottún Mondottún manúic aizaibolla Bangladecór bordaror mazé aizar goidde hítarattún thiañ fuicá foñtóttun harí mariyóre leféladde yiánoreyó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziyán niki Busidong, ziyán niki Kennarekuwa, Tuñrokuwa asé, iínottún héngilla Ruáingga ókkol wafes góror mazé góille dé hítarare beca beci Mog bagir torfóttun sek goré, dinor mazé fañs só baror dóre sek ókkol gorédde dahá giyé. Ar ítarare beca beci héngilla thiañ fuicá yó diya foribó. Ar héngilla zodi nodedde ói tákile hítarare decóttun héngilla górottun uçí zaibolla héngilla Mog bagi ókkole hoóde yiánolla buliyóre tará farar mazé ar góror mazé tákite tarattún beca beci muckil ói giyé buli hoiyóre uggwá Ruáinggaye RRI TV News or mazé hóbor zanaiyé. Ar héngilla kissú héngilla Cóuter híkkattún Mog bagi ókkol kissú kissú héngilla but loi loiyóre héngilla Mondu Busidongor mazé Bangladecór Bandorbonor mazé faraibólla buliyóre muúmikká toiyari kucíc gorédde dáiyair hoódde yiánoreyó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla héngilla Mog bagiye ziín niki militari ókkole gáñthi ókkol kobza goijjíl Mog bagiye, iínoré ítara militari torfóttu arammatta wafes mari mari loi félaibólla buliyóre militariye héngilla becá bicí hámla ókkol gorédde zana giyé. Ar yar baade héngilla Mog bagi ókkol larái iínor modé ziti nofaribóu de yíanolla buliyóre Mog bagi ókkol moribóu de yíanor hálot dekíyore Bangladecór modé farar gái hoódde yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Ar yar baade héngilla militariye ar héngilla kessú olfo dinor modé ar héngilla militarir torfóttu Busidong hárir modé ziín niki Mog bagir gáñthi asé, iínor modé tará militarir torfóttun kobza goríbou buli hoiyóre uggúa DNG midiyar modé leikké. Ar kintu ehón ítara becá bicí héngilla hámla goríbou de híbar modé héçe musúlman ze farar modé asé hé farar modé gáñthi notáke dóile hámla nogoríbou. Ar héngilla musúlman farar modé ziín niki Mog bagi ókkol boiccé de asé, ítarar héngilla gáñthi sai saiyóre militariye hámla goríbou buli hoiyóre DMG midiyar modé leikké de yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Ar héngilla ehón becá diyar kessú kiyólla hoilé decóitta manúic ókkolólla becá bicí luksán ódde yíanolla buliyóre militarir torfóttu muúmikká hámla héngilla musúlman farar modé nogoríbou buli hoiyóre midiyar modé leikké. Kintu militari nomaindar ekzone yíanoré yó kiliyar goijjé de Mog bagire ze zagat táke hé zagar modé añára becá bicí héngilla larái goríyum, héngilla zon foti foti héngilla tuáñra súro saman ókkol loiyóre tuáñra toiyari gorí táiba, ar héngilla húciyari táiba. Zodi héngilla tuáñra húciyar notáko dóile tuáñrar gaar modé tuáñra luksánot dói tákile añárar honó tabaik nái buli hoiyóre militari nomaindar ekzone hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade héngilla Mondu Busidong modé ar militarir torfóttun héngilla kaáru ókkol dibolla buliyóre furafur toiyari loiyé. Ar yar baade héngilla MPT ziín niki sim asé, iínoré Bormar hókumotor torfóttun wafes kúli dibolla buliyóre ar militarir torfóttun kucíc gorér. Ar héngilla kessú kessú thaimor modé militarir torfóttun MPT hoódde sim iínoré hókumotor andáre lakí baade héngilla ziín niki asé sim iín ar musúlmane bebár gorédde ói tákile militarir torfóttun kini luwa foribóu, militariye besedde ói tákile hítararé dam dóriyoré besibóu de yíanolla buliyóre Ruáingattú e thiañ diyoré héngilla sim iín kinité becá bicí mockil óibou de tálla buliyóre ar héngilla militarir andáre sim iín bisa kina goríbou buli hoiyóre yó militarir torfóttun héngilla hóraf maincé kiner né gom maincé kiner yíanoré militarir torfóttun sek gorí baade héngilla musúlmanoré sim iín dibou buli hoiyóre yó militari nomaindar ekzone DMG midiyar modé leikké de yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Ar yar baade ziín niki Bangladecór zibá niki héngilla Ruáingar uggúa singar Ruel Khan buli hoiyóre añárar uggúa generation youth uggúa cóñço uggúa adoijja báiyoré ziíne niki attack ókkol goijjé de asé, ar ziíne niki ítar bái íbar gana iín dekíyoré viral ónor zoriya becá bicí fura Ruáinga ókkol héngilla confuse ónor zoriya becá bicí bái íbaré dhoóñr dhoóñr héngilla enzam ókkol diyoré aiccé. Aánor fore bái íbaye héngilla dhoronor zoriya ar héngilla íte fura koumor alem moloi ókkol zedún asé, iínottún íte cóñço bái hísafe uggúa fua, abus uggúa fua, gura fua, híte héngilla eddúr tokka Ruáingar bútottún zai faijjé de yíanolla buliyóre kissú kissú manúic ókkole ítare cúkuriya adai goijjé, híte nize meénnot goríyoré héngilla Ruáingar bútottún héngilla uggúa singar ítar uggúa gana íbar modé becá bicí héngilla like comment fonor zoriya, viral ónor zoriya duniyar maincé ítar gan dunúare becá bicí fosón goijjé de yíanolla kissú manúic ókkole hítalla buliyóre enzam diyoré aiccíl, kintu ehónor modé ítar gan iínolla buli ítalla buliyóre becá bicí honó ekkán becá bicí héngilla assút. Ar kiyólla hoilé hítar babute ze hammín héngilla becá bicí alem, mastor, ar héngilla bañl, amam, zedún manúic asé, iín beggúne talla bóliyoré báippe, kintu dhoóñr ekkán fózzat incálla moloi ókkolé báfa sinta goríyoré hammánoré héngilla fózzat goríbolla mooka gorí nóde. Ar yíanolla bóliyoré bái íbaré héngilla kissú maincé dónki doonor zoriya, kissú hóraf manúic ókkolé ítare becá-becí dónki doonor zoriya ítare héngilla kissú UN Security Councilor nomainda UNHCR torfóttun hítar femilír dúa ítare héngilla resettlement hísafe hítare héngilla oinno zagar modé loi giyói dé yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar ítare héngilla kemor bútore íte táke dói tákile ítar zanor uore risk asé dé, ítar sefti nái dé tálla bóliyoré ítare héngilla resettlement hísafe taré héngilla loizongói bairor decor modé loizonnán becá-becí biyotor bóli hoiyóre hoiyé dé yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade héngilla ziín néki Indonesiar Prime Minister loiyóre Thailandor Prime Minister tará duní decor dormiyanor modé Ruáingga ókkol Indonesiar modé asé dé ítararé hána fina modot goríbolla ar héngilla becá-becí Thailandor ziyólor modé asé dé manúic iínoré hána fina modot dibolla ar ítararé ar héngilla UNHCR torfóttun ziín néki Thailandor ziyólor modé asé ítararé UNHCR torfóttun modot gorí zaibolla ar ítararé héngilla oinno decor modé héngilla loi zaibolla bóliyoré dorhás ókkol goijjé dé yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar yar baade Indonesiar modé ze manúic gín asé, héngilla manúic iínoré ítara ódode Bangladecor kemor bútoror ziín néki manúic asé, iínoré zingilla kemor modé asé, héngilla Indonesiar modé yó ziín asé, ítararé yó héngilla taráre héngilla kintu bair decor modé noloi zaibolla bóliyoré héngilla UNHCR torfóttun of ói giyé goi. Ar héngilla tarár torfóttun hána fina loiyóre solafira goríte becadi ar héngilla muckil ói giyé goi. Ar héngilla taráttun ehón din bodin héngilla becá-becí racón bottor héngilla zeddúr der héddúr loi nokuladde yíanoré yó UNHCR hañsé Ruáingga ókkolé RRI TV Newsor modé hóbor diyé dé yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar yar baade zibá néki héngilla advisor Daktor Yunusor torfóttun ziín néki héngilla Bangladecor kemor bútore zedún néki geramor manúic ziín néki héngilla Ruáinggar UNHCR or kard zetará dóijje ítararé héngilla kard ókkol CIC r ofisor modé gosái dibolla bóliyoré UNHCR or volunteer ókkolor torfóttun hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Ar héngilla ítara becadi ar family card Bangladecor maincólla ziín néki family card ókkol dedde dibo dé hé thaimor modé ítara ID card ottú yó bad ói zaibói goi. Ar héngilla refugee ziín néki hánar ziín néki card asé, yíanottú yó bad ói zaibói dé étolla bóliyoré ítararé ziín néki gerar manúic ókkolé refugee modé card loiyóre soil hána fina hádde asé, iínoré data ókkol gosái dibolla bóli onuród goijjé dé yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar yar baade becadi ar héngilla Ruáingga ókkoloré ítara becá-becí héngilla mojbutor sáte ar héngilla tarár decor modé ar Ruáingga ókkoloré héngilla hefazot hísafe taráre toitta héngilla Bormar modé wafes dibolla bóliyoré héngilla Bangladecor dua, UNHCR or dua ar UN foijjonto Borma loiyóre miliyóre héngilla totaluk goríyoré wafes decor modé loi zaibolla ham ókkol furafur toiyari lodde yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar muúmikkiya héngilla 2026or héngilla ziín néki September macór 20 tarikor bútore Ruáingga kessú Bangladecóttun Bormar modé héngilla 1,75,000 foijjonto Ruáingga ókkoloré Bormar modé wafes foóñsaibolla bóliyoré Bormar hókumotor nomaindar Min Aung Hlaing or torfóttun UN or zibá néki High Commissioner, zibá néki Antonio Guterres zibá asé, ibáre dorhás goijjé dé yíanoré listi héngilla UNHCR or zibá néki Antonio Guterres Twitter account or modé héngilla update clear goijjé dé héntu zana giyé. Muúmikkiya Ruáingga ókkololla bóliyoré héngilla decor modé wafes foóñsai faribólla muúmikkiya duniyattún ar héngilla Ruáinggar activist ókkol ziín asé, ítarattún mojbutor sáte Bormáre saf diyóre Ruáinggar nizor hók loi nizor right loiyóre defeçonnan becá-becí héngilla biyotor bóli hoiyóre yó Ruáingga ókkolé RRI TV Newsor modé ferecani zahér goijjé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla cúkuriya. Añára YouTube channel subscribe goríba, Facebook